ព្រៃមិត្តជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីកិច្ចសម្ភាសន៍សុខភាពដែលថ្ងៃនេះយើងនឹងលើកយកនៅប្រធានបទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រើប្រាស់លេលាលាបស្បែកឲ្យឆាប់សហើយថ្ងៃនេះយើងក៏មានជាមួយនឹងវាគ្មិនជាមួយនឹងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតហែនភិរិយផងដែរសូមជម្រាបសួរលោកវិជ្ជបណ្ឌិតចា៎ចា៎នៅថ្ងៃនេះក៏អោយខាត់ពេលវេលាយូរនេះខ្ញុំសូមចោទជាសំណួរសួរទៅកាន់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតតែម្ដងចា៎ តើមានតប្រភេទលេដែលអមេរិកាកូស្ណាក៏ដូចជាផ្សព្វផ្សាយជាពិសេសនៅលើបណ្ដាញសង្គមថាមានការប្រើប្រាស់ទៅរយៈពេលត្រឹមតែ2 ទៅ3 ថ្ងៃឬមួយក៏ចាលាបភ្លាមសរភ្លាមហ្នឹងតើវាអាចបង្កផលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពស្បែកក៏ដូចជាសុខភាពទូទៅរបស់យើងដែរទេចា៎បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ อนุญาตដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបំភ្លឺចំពោះបញ្ហាលេអញ្ចឹងណាលេសស្បែកលេនិយាយណាបាទចំពោះសំណួរនេះគឺថាយើងចាត់ទុកថាជាតពិកមួយដែលអ្នកស្ដាប់ចង់ដឹងពីព្រោះគ្មានគ្រូសាណាដែលមិនប្រើលេលាបសស្បែកហ្នឹងទេបាទគឺតែជាទូទៅហើយបាទហើយ ถ้าโฆษณาได้ทาเลลีบปีไงตั้งใบไงซอหรือก็ลีบพลืมซอพลืมนั้นตาเธอไอ้ปากปอสกับเพียบสบายหรือก็สกับเพียบตูเตอร์หรือบอสยังได้หรือเปล่าดังใบอัดยังทาวีปากปอหรือวีมันปากปอตอนแต่ยังดังปีสารเพียบซ้อมในเลนั้นบ่าสารเพียบซ้อมในเลนั้นธรรมดา មានលេណាដែលលាបទៅសស្បែកក្នុងរយៈពេល2 ទៅ3 ថ្ងៃយាយគេទូទៅលើកលែងតែសារធាតុគីមីសារធាតុគីមីខ្លាំងដែលអង់គ្លេសគេហៅថាស៊ីមីខលភីលីងបានន័យថាវាបកសារធាតុគីមីហ្នឹងវាបកណាបាទអាហ្នឹងបានឲ្យសស្បែកដោយសារវាបង្ខំជំរុះកោសិកាស្បែកយើងហ្នឹងវាជំរុះដោយបង្ខំណា ធម្មតាស្បែកយើងវាមានជ្រុះដែរគេហៅជ្រុះតាមធម្មជាតិប្រាំងហាម៉ាសេនេរ៉ាសយ៉ុងមកចំនួនម៉ាសេនេរ៉ាសយ៉ុងហ្នឹងគឺ 21 ថ្ងៃអាយុវាគឺ 3 សប្តាហ៍ស្បែកចាស់ហ្នឹងវារបកចេញដែលយើងហៅថា skin scar ឬក៏ក្អែលហើយវានឹងដុះស្បែកថ្មីមកអញ្ចឹងវាប្រើពេល 3 សប្តាហ៍អញ្ចឹងបើយើងបង្ខំវាឲ្យជ្រុះ ក្នុងរយៈពេល 2 ទៅ 3 ថ្ងៃឬក៏1 ម៉ោងទៅ 2 ម៉ោងហ្នឹងគឺមានវិធី 2 វិធីមេកានិកនិងវិធីស៊ីមិចមេកានិកបានន័យថាយើងប្រើកម្លាំងពីហោយើងប្រើវូម៉ាខាត់ដូចជាអនុងទុំណាបាទឬក៏ដីខ្សាច់អីចឹងទៅបាទឬក៏អំបិលខាត់នឹងអីចឹងយើងធ្វើបានបាទអានឹងយើងធ្វើថ្នមៗបាទ ปากเป็นคือน้อมๆโดยสากรอกสักโตโตดึกยังจะมุนตักซังยังมีเป็นสักยังยกสักนั่งเมาบังคอมเวียยังจะรุมอากาศสิกานั้นยังเคยนายยังเรียนสมบัติทลาหรือก็สอเนี่ยได้ใบซอคือถ้าสอเนี่ยได้ใบจะแอบสมบัติทลาอันนั้นยังเพิ่มเติมบางตอนใต้เบื้องยืนครอนแต่เรียบเลยเรียบเลยเลยนั่งเมาปีเปียประรังถ้าตักดอกโก้หรือก็ตักดอกปะเป้ ពីសម័យដើមគេអត់ប្រើទឹកដោះគោទេគេប្រើទឹកដោះពពែហើយអ្នកដែលប្រើលេមុនគេនៅក្នុងពិភពលោកគឺម្ចាស់ក្សត្រីម៉ារីអង្គតណែតដែលជាម្ចាស់ក្សត្រីរបស់មហារាជបារាំងលូវីទី 6 ទៅ 3នឹងគឺលេនឹងហ្នឹងវាមានប្រជាប្រិយភាពមកប៉ុន្តែការរក្សាលេទុកនឹងវាពិបាកបាទបានវាជូរផ្អូមវាឡើងមេតបែប៉ាក់ម៉ង់ទេដូចស្រាអញ្ចឹងណាបានជាយើងធ្វើគីមីហើយយើងខាងលេដែរយើងលេដែរបានន័យថាយើងមានម្សៅទឹកដោះគោនៅក្នុងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែវាលីអាស៊ីតនៅក្នុងហ្នឹងអូចា៎បាទលីអាស៊ីតហើយអាស៊ីតអីដែលដាក់ក្នុងលេហ្នឹង ទីមួយអាស៊ីតធម្មជាតិរបស់ដែលវាផ្អែមពេលវាទៅជាអាស៊ីតវាទៅជាអាស៊ីតឡាក់តិកវាជូរអាស៊ីតឡាក់តិកហ្នឹងគឺថាធ្វើឲ្យស្បែកយើងសដែរ
bà đã dùng cho anh hai AHA nâng acid hydro acid alpha hydro nâng cứ thá dưỡng phở à lê nâng đài mà được gì vì dưỡng khát dạ ú mình chụp bà bất tai vì ớt miên phí được bay ngay sau ấy chẳng phí được bay ngay sau dưỡng pra ấy bà dưỡng lên pra acid lactic nâng đài miên nơi khá nông tập mai rồi còn tập đọc cô chú dạ u nâng ấy cứ dương pra tập ngay tại nơi tập mai dương chán cứ phục vụ ở lại cái hai gấp bồ rạ mà sai bồ rạ nó cứ mà sai thứ ở bài so anh nắng so mà anh bà đặt tới so bạch pi tập bay ngay chứ cứ màu màu pi máu đi so á pi phú cứ thứ ấy việc đọc ai tranh việc thứ ấy so đôi chi dương do tôi tram nông cô lộc rây dương do tờ tram sẽ đại bờ đọc dương ấy có phần tái vì miền thọ và phò trả này tờ ấy bài viên sản phẩm bài bài viên sản phẩm thì phí ấy tiết cứ bộ phụ nam bệt bộ phụ mà dương trở nên hai cọc tí của ít nè vì miền cọc tí dông mi na thọc dê thọc dê bài ta nhí chmô đi chìa căm đại dương sẽ mẹp liếp lầm mua dương do tờ liếp lờ bài phụ mà sao cọc tí của ít nâng cứ bênh nhì dông mà đời xa dương tờ mơ tìm xa được dự xa Olympic cứ lụt tăng trung bạch ở sắp cả cà rây lụt ấy cứ kì bằng riêng cho bạch có tí ít nâng cho tờ khăn ông cái hai lê cả lỗ cặp bất mình mình lê glycerin rưu cầu vaselin rưu cầu nandolin đại kì chì phải là tập hòa mũi đại kì ác liếp bài bàn chẳng cho tờ liền cả na dương li có tí ít nâng tới có tí ít nâng tập bi rưu bạch ngay ấy việc thơ ai rôn nhớ dân chụp tù và cả na rôn nhớ dân chụp tù dân mơ tới dân thang bài dân mọt bài dân mọt mà đập bê tập toa bì việc chụp ai rôn nhớ tới bê dân bài nhớ rưu gọc bình khoảng chanh máu vì sẻ thơ ai dân cực kệt cực kệt và sao việc chụp ai nồng tì bì tiết cọc tì ít nâng vì vừa áo cao dạy cá bò sạch bài cái hai mê lan nín á rưu gọc mê lan nổ xịt đại bạch chanh bò dân máu nè vì khách vì rốt đời đọc bên là ớt khứ nè à chiếc không ai lưng tới dân khuyên bài dân sổ dân bằng cái ai khô xin át á vì tự bày ngay sổ bàn cứ sao thèm mong khó mà xong ớt con chân chân ở xong chôn mùi xùm nua tiết ở ta vì ai ở bóng cô phòi bạc bò là bày khách đó sổ cập hiếp bày hồi dù tới xa được thiệt tại kỳ dô tập xong nực nông lê nó ai bóng cô chưa chùm ngư ở bày khách hồi ai mình cực thạc đó ở chùm vật tế chân chân dân thời trái chìa phì vì miên procedure vì cái hai procedure sai phạch mà vừa tha ta dạng phê và mát và anh vì ao dương khơi tha vì miên phò vì bạc vì khóc nè bạc phò bạc khóc nè bước bộ phụ vì lê nhà xịt vì lê nhà xịt bàn này thả xịt AHA đây lục khu dễ alpha hydroxy acid bị bệnh nhé alpha A hydroxy acid đôi chứ acid lại chứ dương ta acid do chanh phì bè ăn bài chu do chanh phì khủ chma do chanh phì bờ tùng do chanh phì ấy ra ở cả phía chứ acid đừng phịt acid lại chứ bà cái khô xa nâng cái thai chỉ là bó thòm chuyện con ta dương ọt cầm rật pH bao nhiêu bà này ta pH đi cốc buộc dương thập thập đôi ta chập khơi sai phạch chập khơi phò bị bạc dạng phê lớp phí đọc buôn ngày bà lớp phí sạp đá tới cứ vì bài dương đại phở chú nâng việc chạp đám ông lê hạ erythin skin bà đáng là erythation cuối tà nê vi chân cực kriết cực rừng bà này khá cao vì dương phá đọc buôn ngày á vì ập tôn chân ấy vì còn là lầm mua bóng tập tu cực kriết cực rừng chẳng bà nâng vi chân thật vô ở dạng phê nâng bởi dương chia ba chìa môi lục hủ ba rưu vị trạng bệnh đất rưu có dương stinh tắc đau đồng bây ở rôn nhớ dương và hào hay dương eliminate vi tránh cứ ập ai vậy có bằng tay không là dạng phê là dương miên là mọt bài eritation cư tần này nâng erythin skin nâng dương skip là mọt cả hòm nâng dương tư chùm nuốt đau tổ phụ cọc đi cái ít để thật chanh bì môi tơ muối anh nâng đầy miên bài nhà ấy đặt bài nhà hai kháng cứ bộ bộ cọc điệp dòng bộ lê thì chị cam bộ bài ta mê ta dốt đây là khu vực ạc nhà ở pra mình ở lớp pra mình thằng ấy tôi mà sao phải đá dừng liệp dù nóng cứ vì mình thọ ta bỏ lại ta chịp cọc điệp nóng về chiếc châu tôi không nông tờ dài xìm dưỡng vì tôi thưa ai phá bỏ đó đầm rộng nộm
cái nào bị trôi tới cái đông cái sai chiêm dương thì vừa áo và lại riêng kia là hà cứ thả cọc thì cứ ít cho một đôi riêng nhám ở trên ai trên ta liên đôi nhận là một bà hà rằng bà chúng cá biết thưa ở bà con một dùng mua được lục hại rằng bà chúng cá biết thưa ở miền cái sai chiêm periphery nâng đại là không chân mau đời xa bài dương đại ta ta kê bị sao mơ cứ thả រយៈពេលក្រោម3ខែវាមានបញ្ហាហ្នឹងលើពី3ខែគឺធ្វើឲ្យយើងមានគេហៅរើមដែលខ្មែរយើងថាមុនទឹកគេប្រកាសចាស់ចាស់រើមហ្នឹងគឺវាមានឡើងស្នាមជុំវិញនេះជុំវិញមាត់នេះនេះគឺពងបែកអញ្ចឹងនេះវាមានបញ្ហាដូចក្នុងរូបហ្នឹងបាទរូបហ្នឹងហើយរើមហ្នឹងដោយសារយើងប្រើ អញ្ចឹងផលវិបាកវាមានភ្លាមៗដូចលោកគ្រូនិយាយអញ្ចឹងក៏ឲ្យដល់4ថ្ងៃឬ14ថ្ងៃហ្នឹងចាប់ពី3ខែទៅបាទចា៎អរតតតអញ្ចឹងចា៎លោកគ្រូតើយើងគួរតែជ្រើសរើសឡេស្បែកប្រភេទណាដែលធ្វើឲ្យដែលមិនធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សុខភាពស្បែកមួយវិញទៀតតើលោកគ្រូអាចជួយណែនាំអំពីការថែទាំស្បែកបែបធម្មជាតិបានទេចា៎ដើម្បីឲ្យយើងដឹងពីរបៀបថែទាំស្បែកតើយើងដឹងប្រភេទស្បែករបស់យើងមនុស្សយើងអាចមានស្បែកដូចគ្នាទេ
bay đi chia pháp ở vài này vì gì vẫn cái miếng cái mới cái đó cái bù tô ăn to lì rồi chuyên cao dân khánh cho anh pi đại thư ai sát cô rôm rồi liệt cô rôm đấy cái ai prá là bọc mũi cho hai thằng tầm rap oily skin crime rồi có lột chống phu phô gà anh nâng tòa dương sọt bài dương dần nâng nè bài khẳng mùi tiết nè bài smooth nè bài smooth bà này thật dry skin dương đắng á cả nà bài smooth nè dương khinh kli côi tần này nè trong này dương nâng cứ trùi nè tụi bài dương khmer ngờ rời hói dương thân bài xa ca nè khai tạch dạ ấy dân á nè anh nâng dương ai pra bộ phụ glycerin dương mơ là tập hò nâng đài miên glycerin rồi có vaseline Vaseline nó chỉ một cơm hôn này một việc đám cái hai là petrol giống chả lì cứ chia đôi thác cơm muốn rồi bóc bệnh cạp đại kỳ rộng khuyên dù hói chết mà rồi chứ nằm ở đời xa nè chọc tờ rãi cái dâu là nó mà liệp đầm bấy tí muối biết thơ ảnh bài sớm tí bí vi water resistant vi protect lại xa ra thiết và cái cảm bị cạo anh dân bà bán dân mưu tới khi nào bị thao tí mua kỳ lô tại mạng đô la tí rồi còn mà mơn riêng thì dù mà vẫn chóp á nè vẫn tái bị miễn thì sẽ được nó sẽ mẹ bài xung một mùi tiết cái ai bà bơ đề cà rì tế bơ đề cà rì tế nó dân mưu nó không bà lạc tập hò nào thì hò bà lạc tập hò mùi chân cái đặc lý dữ rin rồi bơ đề cà rì tế bơ đề cà rì tế nó cứ chi cái hai extra rồi bỏ rồi cái chiếc mũi một bờ được cà ri tế đại kỳ dấu bị ở Frick được chia Naga Nigeria Isabel anh ấy chia Naga lại lại chia ai liệt bàn chẳng nè họ anh ấy tập hết bài ngủ hết tập hết bài mũi chiếc riêng hai thật sensitive skin cái nhé bài mà nó dưỡng về miếng buồn tập hết của bạn gặp chọc đó có việc ai mình lớn nữa nhé chỉ mũi oily skin được có bài kháng cầm mát mong phải tiền po dương mong rèn bao dương tiếp bị dry skin, tiếp bị sensitive skin, bay cái hai product cam nó chỉ bay mũi đại, cầm nợ rèn dương cứ thay dương bay ở ba mà, và đang thay về fragile lắm, fragile là người ta việc được cái chọn giống bình nghị bay, tại nè bay product cam nó chán sạch, tại sao bay biết đơn mơ tới tha lư vì miên em mai á, bà này lấy á, còn tay nhì năng à lại nhờ bạc tỏ tạm dựa được các chúng cáp lâu thằng hàm bà chúng cáp thật liệt đây là một ông ca ấy cho mong cho mốc có thuốc ông dũng có hồ một chúng cáp à hà nhằm mà tế cô có hồn chúng cáp nhằm à hà đau tí cô có hồn chúng cáp nhằm khường áp cô áp bàn chân dương thời bà giải tăng dùm này à hà tăng bí environment bà giả các trung viên dương đôi chìa thù lì đầy lùm ôm ca cả tích cả đá ấy dương đăng thả dương chìa suy dê xong xíp nâng dương thở bà giáp
chúng ta nạc là ca sẽ thiệt sẹp ta ta chạy chẳng xuống là sẹp ta mê cả đau xa ốc áp liếm chân cái tuyên ta ạ cái tuôn bên nhàng mòn chẳng dừng ai nhằm ta ạ lạc dình mà khóa tơ dừng có bạch liệp ấy rồi có dừng cho tới không phải tốt dừng bắt cái chọc chết không ai nhìn chẳng hà tới sẽ bài dừng màu xa áp liếm vô lúc hồi dậy ấy anh ta bài bố này dàn bà dừng bà bà phê tí buôn tiết cái hai là bà mệt chùm rọc nè khắc lanh mà dồn thi nâng ạ bà mặc chân tập trung trả mấy nâng chùm máu nó còn đá ngút ạ khang nâng ạ chân dương thật đồng thà ta dương bà ấy chùm rô khlanh cái lại nâng hay dương bà đôi lúc khuôn giấy á miền glycerin, miền vaseline, miền bờ đê ca rì tê máu đầm bấy dương liệt vì ta ở đây thế rưu có bà rô vi nát trả lại khá đôi chia cho bà tiêu cái tươi cái bơ rưu ta bòn dạ rưu ấy nâng có chui dương bà nà bên bà ơn nâng bà chạy bàn kì châm rãnh hay kì vết chọc lúc ấy kì miền ai dương bạch tử vừa khuôn dương bà lạc đầy ấy thế ná nâng bà chọn bà ơn nâng to ta sủa bà phết bài bà dương ớt đâng bài khuôn ai dương ấy phong dương bà ớt rơi ấy bài đô tư tam vầy tiệt ủ tì hò thà dương bài ngụt bì khá mấy dàng mệt à dục xam sập thém dàng mệt à dục xài sập phí dàng mệt bà rọc xế nè rì xì nơi khá mấy cái hát bài dương bao dương áp rô lãm dương bà chôm nâng ấy nâng mùn bà đọc bê dương chá à dục chắp bì xam sập thém chân năm dương bà chôm nâng ấy vây à gán và răng thà à gán như chí bài dương chắp đám ngụt nơi bê à dục xài sập phí chân năm dương bà chôm nâng ấy dương bà chôm nâng tiếp trở riêng này sập bài kê tha ê chinh ná kê tha vi miên vây vi miên vây đại là bình cầm lọc ở móng vậy trì bằng tách nâng vậy bằng tách ở rạch đời rốt của ở rạch đời đã hạt bên menopo bà rốt chạp đàm chú sọ chạp đàm sờ chẳng ca pra bà lạch đập hóa tìm mũi là khôn chế từ rãi từ 8 và phết này sẽ bái từ 8 vầy tiệt mình thấy nhé chẳng biết thở ca trong này về chìa kháng năng nhưng ai ta chuộc nạp miên trong này về chìa kháng năng bằng những pra bà lạch đập hóa bàn mình ai chụp trăm tài product advisory nè đại khâu snap sọc sai về tập phát quạt mình miên mùi than cứ này xảy ra bị chia sẻ thế bà chà xong chị bỏ trong cross mà lúc ruột chú này nôm tất cả nè đại chơi chất pra cường sống an chưa biết sai sai để mà đong quạt pra chả ăn chừng bỏ rồi chẳng hạn đầm bay cùng ao miên pành hà bay để về pra về tập phát một ban trăm tờ chà rương ngài nôm nâng lưu vũ thọp ngài nôm hao gì bàn tay đôi lưu khôn chế chân khluôn dương tập hống khluôn dương thời sko thay dương chìa xui dễ ấy thì họ thay dương chìa xui dễ mũi chạp bạc đặc cam á thì thật kì liếp ấy có trời dương liếp tớ ớt trời á dân dương công tạm ca ngài nôm bọc kì bà bởi thay dương đâm thay dương sắp bài bạc đặc cam dương đâm thật luôn dương chân á dân dương thử bạc dạp tăng ca liếp tăng à hà suy dễ mua cái thang nọ mà liệp ấy của bà này anh đang ở đây để dân trả ở đây dân trả ấy của bà này muốn nâng khâu sắp bái có ví dụ đại chẳng nát bà suy dễ dương chỉ nè sắp bái khăn bái dương khăn sẽ bái dương tự do lê để do ấy mà liệp thử ấy tiết là bọn nâng viên lơ sẽ thôi dương thử phở là bọn đại tập thôi vậy nâng bà tập thôi vậy nâng đi chỉ ca dương to mà ha bởi dương sắp bái khăn dương cùng nhà mà ha em bê ha phải bê khăn bê chân dương nhà mà ha xa xa nơi có nông vây bao dương nâng bà nơi có nông vây bao dương chân bà chân dương sẽ rước và là tập hóa dương thở score tập thể sắp bái dương sẵn cho dương sắp bái xuất dương đăng luôn dương ơi sắp bái xuất nà prát nà dương ai liếp lê liếp ấy bàn đà y tra tông dân á rồi gọi y tra thinh bạn chẳng tới dân pra bàn chẳng dân score luôn dân score dân công tam đi bởi dân tám nè chùm niên dân ta bị khô chùm muối nâng lục hụt bê rư có sạch tạc rầy thì chả rán khang nâng cư sạch tạc rầy qua chùm niên nha vì phụ quật nè nè riêng bị cả phải lạc lệ nâng lục hụt bê chở nè chìa ba sạch bay đầm miên bánh hà dân to ta ở sạch tạc thán đầm miên ở sạch tạc rầy dìa rong và chạm ca chẳng dương xua có tơ vì miền nơi sọc kế bọc lát xong bây ta lê ca bia công tạo ưu thái có kê miền ở sắp đặc ca rây có luộc nơi có đông ở sắp sắp tham đây vì phụ nơi có nông nâng vì mình mang sắp ta oxyd đưa răng sang cái xây oxyd bị thoa mà chia tế vì thờ miền là bọc kê mi ká đang bay ca bia dù vị bí dù vị ế sẽ dù vị bí cứ cam đã xe máy ultra bí bí vệ thạc burning vì chạy sẽ dù vị ế
ultraviolet etching việt thơ ấy dương chà ấy nó etching chẳng chúng ta dương ca pia cầm đại ngay đôi khi mến bữa nay dương khmer dương ở thở UVA thế dương thở burning cứ tháp và chăng nâng ca liệt bây giờ to ta tất cả đây vẫn còn đâm thả nè chăng nâng burning nhà này phải chăng nâng etching và etching việt bắt tăng tăng ban này tham mục dương cặp phong đặc mày tăng sẹp phóng từ bắt tăng tiết chạy môn và đợi chẳng riêng to tại chùa quát rồi có chùa ở phía chợ mình rất đặc biệt như nhìn nhìn hàng cái hai là dermatology cosmetic rồi có cosmetic dermatology people cụ bé khác có riêng hàng ăn phải chơi tạ o lắm mua rơm ấy có ăn đăng cosmetic gì cụ bé khác có riêng hàng cosmetic nâng mỏng chẳng là bị miên trong miếng tay tay mi ấy sau những việc sót trong miếng nâng sau miếng nè riêng của dân mình đôi bật tay trên lớn kim miên lối cái riêng hàng chẳng những của bạn đó nẹp ra xa chẳng những bật thói ta khôi cho bài khôi đấy và đôi lúc khu phải đặt chân thả bởi ọt trớ thầm bụng buôn đọc buôn ngay được vì là đã chào lâu chồng là phó nâng tầm lại và mang cái đó mình men với là phó lại gì vì mình trâu nâng bài dương vì vô lấy chúng ta là phó nâng khóc ấy đưa lực uống dậy chứ và giờ lên ấy mà mơn ấy glycerin mà cái lỗ mà rỉa bữa nay vì trâu nâng dương dry skin vì mình tầm lại lỡ à lỡ bó tam sai sập đô la nông 30 ml tiệt vô lực uống dậy thế mấy ai vì trâu nâng vào phê bài dương